Lokhimon aphan kekroi arat atum asengkanbang asonsi Thangthang achiklo niphai pho arni Lokhimon aphan karcho padopon. Sonsi penang an talon bon vangbomsi penang an ingdeng 67 an angdeng nanglelo. Bangso angdeng ingdeng 67 kechok along Diphu pen kahelo kilometer 5 an Rongsajir Rajesh Milik arong along sitame talondun. Arju-ik tha Rongsajir Lokhimon adovan along pen maiphu lapen ke kongchunbang kaningje alam. Ingdeng 67 Lokhimon karcho kardom pajirlo, lapente Karbi ningkan kimi akardom sita pajirlo. Nelitum dak Rongsajir Lokhimon adovan along pen sitame kaprek kaprek adovan ason thakthak mate Lokhimon arat doan kekroi ateng pen, ketalon ateng pen nelitum sitame dak patumi pen talon pangchengponlo. Lasi pini arni ke tarik 5, Thangthang 5 arni lo, lasi adap pen nelitum baji 3 apor pen kangdin methek pensi chengponlo pini program abangke. Lapente kecheman chepeng sitame nelitum cheman pidalo. Pen non angdeng dothulang, soni angdeng dothulang, non angdeng soni baji 3 pen dolang. Lasi pini angdeng abangke lapu-an avelo. Nangkeklang lake ningkan 1959 aningkan Lokhimon adhorom labangso kepaklang abangke Lokhon Ingti Hensek alangli bihek ako pen ningkan 11, 12 apor alangli keduk thektik ahemtun Noksong pensi alangli amahang theklo. Si halaso ahut alangli keduk kesung ko-an lone chenong kimi pensi alangli labangso adhorom kelong.